Tsis yog hais tias koj hlub ib tug twg es nws yuav xoom vaam mus tas li. Ntau zaus uas nov caj kev hlub tsis xoom vaam lawm, tseem muaj tej zaum uas koj hlub nws ib sab uas tsis muaj hnub yuav piam pem tau ntawm tus neeg uas koj nyiag nyiam es nws piam pem tsis tau ntawd. Tsis hais tus uas koj nyiag nyiam ntawm tus neeg uas lawv twb muaj tug lawm, los yog tus neeg uas lawv muaj lub meej mom siab uas koj tsis muaj hnub yav txog ntawd. Thiab koj yeej paub hais tias txoj kev uas tag cai ntawm tus neeg ntawd nws yog txoj hau kev uas zoo tshaj plaws. Tab sis txoj hau kev uas yus tag cai ntawm tus neeg uas yus nyiag nyiam thiab npau suav ntawd, nws tsis yog hais tias yuav ua tau yooj yooj yim. Yog leej twg tseem tsis tau paub uas cuj fwm cai ntawm yus tus kheej ntawd, hnub no kuv muaj tsib nqe lus uas yuav los pab txhawm kom yus tag cai tau ntawm tus neeg uas yus nyiag nyiam ntawd los rau sawv daws tau mloog ua ke. Nqe lus thib ib yog cia qhov xiam ntawm nws. Ntau tus kuj tau pom hais tias nws yog ib vim tim uas txawv heev, tab sis haj hmo nws tau phom tiag tiag. Vim hais tias thaum koj nyiag nyiam ib tug twg lawm ua rau koj mov los tsis nco qab noj, dej los tsis nco qab haus, thiab koj pheej saib qhov zoo ntawm nws xwb, tab sis koj ho rov mus nrhiav qhov phem ntawm nws, ab yuav ua rau koj lub phom txoj kev xav thiab npau suav tus neeg uas koj nyiag nyiam ntawd. Txawm hais tias nws yog tub qaum ntuj ntxhais qaum ntuj los xij, nws yeej yuav tsum muaj qhov xiam uas tsis ntau los tsawg. Yog nres koj txoj kev xav. Txoj kev xav ntawm cov tub ntxhais hluas thaum nws nyiag nyiam ib tug twg lawm, hais tau tias nws txoj kev xav mus deb heev uas tsis muaj leej twg paub tau. Yog koj yim pw nruab hnub xav ntau npaum cas, nws yim ua rau koj tag cai ntawm tus neeg uas koj nyiag nyiam ntawd nyuaj npaum ntawd xwb. Li ntawd, yog koj yuav tshem koj lub siab kom tau ntawm nws, ua ntej koj yuav tsum tau taab xav tib thiab yuav tsum tsis xav txog nws tus ntawd kom tau. Yog koj ua tau nqe lus no lawm, nws yuav ua rau koj rub koj lub siab uas ya mus lawm deb rov qab los nyob qhov chaw qub. Nov caj koj ua tau ib siab, nws yuav ua rau koj ua lwm yam tau zoo lawm zuj zus. Nqe lus thib peb yog siv koj lub sij hawm nrog koj cov phooj ywg kom ntau li qhov ntau tau. Txawm hais tias koj tus phooj ywg thiab tus koj hlub nws sib hloov tsis tau, tab sis koj yuav tshem koj lub siab ntawm ib tug neeg twg uas tiam no tsis muaj hnub yuav tau ua nkauj ua nraug nrog nws. Siv sij hawm nrog koj cov phooj ywg, nws yog txoj kev uas yuav pab tau koj ntawm txoj kev xav thiab qhuas hmoob xwm ntawm koj. Thaum koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, ho yog nws yog koj ib tug phooj ywg uas sib paub siab, koj yuav tau txais kham pwj xam thiab kam loos cai uas zoo zoo ntawm nws ntxiv thiab. Txawm hais tias nws yuav yog kev hlub khuv na pej, tab sis ntseeg tau hais tias kev hlub ntawm tus neeg uas hlub yus, nws yeej pab thiab dawm tau txoj kev koom haj ntawm tus neeg uas yus nyiag nyiam nws ib sab ntawd tau yam neb no. Plaub, yog ua tus neeg tsis zeej es mus ua yam koj nyiam. Nws yog ib txoj kev uas yuav pab tau koj tshem koj lub siab ntawm tus neeg uas koj nyiag nyiam tau yam yooj yim. Vim qhov tseeb thaum koj tab tom nyob rau lub sij hawm uas koj nyiag nyiam ib tug twg thiab pes pes tsis tau ntawd, koj tsum nrhiav ib yam dab tsi ua, txawm yog dab tsi los tau, kom koj ua ib tug neeg uas tsis seej ntau tshaj plaws. Ho yog yam koj ua ntawd nws yog phoo xav vas ntawm koj, nws yim ua rau koj kaj siab ntau mus lawm zuj zus. Hais tau hais tias siv koj lub sij hawm kom muaj nqis zoo tshaj qhov koj mus pw xav nruab hnub. Nqe lus thib tsib yog thum nrhe rau kas phav thas nas tua ees. Xam lab tus neeg uas nws tsis xom vam rau txoj kev hlub, tus xib phob tus neeg uas nws tab tom nyob rau lawv nyab thob theb, thaum nws xav tias nws yog ib tug neeg tsis muaj nqis txaus. Tab sis koj ntseeg puas tau hais tias kev hlub uas nws muaj pha las thiab muaj pas xis thib phaj ntau tshaj plaws, nws tsuas yog koj hlub koj tus kheej ua ntej. Yog koj yim thum nrhe rau kas phav thas nas tua ees ntau npaum cas, koj yim kheeb kheem ntau npaum ntawd xwb. No thiaj yog txoj kev hlub uas muaj pha las, nws yuav ua rau koj pha puas muv xwm ntau yam mus tau zoo thiab tseem ua rau koj keej mus lawm ntau. Nws tau hais tias nws yog ib hauv tshuaj txhaum kev hlub uas tau muaj phom pab nyoj rau yus ob hauv kev ntxiv thiab.